Assalamu alaikum. Today I am going to tell you about some sounds produced by our body. छींक मारने को कहते हैं sneezing. I am sneezing due to cold. हिचकी लेने को कहते हैं hiccups. He is having hiccups due to dry throat. डकार लेने को कहते हैं burp, belch, burping or belching. Burping loudly is indecent thing to do. जमाई लेने को कहते हैं yawning. Yawning is not allowed in my class. खराटे भरने को कहते हैं snorting. Nobody likes snorting guests. चुटकी मारने को कहते हैं snapping the fingers. You have the habit of snapping your fingers. उंगलियों के पटाखे निकालने को कहते हैं crack the finger joints. Cracking the finger joints can cause pain in your fingers. खारिश करने को कहते हैं itching. Itching for a long time on your skin can damage your skin. और खांसने को कहते हैं coughing. The old lady kept coughing all the night. कराहने को कहते हैं moaning. The poor lady was moaning out of pain. और हमारा आज का idiom है let's call it a day. Call it a day means किसी भी काम को ख़त्म करने का ऐलान कर देना. Let's call it a day because I am tired. यानी कोई भी काम आप कर रहे हो तो आप ये फैसला करें कि आज के दिन का काम मुकम्मल हुआ. उसके लिए idiom हम यूज़ करते हैं call it a day. So let's call it a day. Thank you.